Muy buenas noches, María Agnes Arle. Bueno, esta comparación del desarrollo histórico de Tupí Guaraní en el Brasil y en el Paraguay. Mba'épi he'i nde libro? Emombe'umi chéve. Okomparárõ ko mba'éichapa ojedesarrolla va'ekue ko 500 áño rire pe descubrimiento de América, mba'épa oiko pe Brasil-pe ha ko Paraguáipe ha mba'éicha oñediferencia pe tupi ha guarani ko'ág̃a. Péa la principal ha che aheka la mba'érepa péa oiko ha upéi atopa peteĩ mokõi mbohapy o ha ko'ápe ojejuhúta péa ha Ko nde rembiapo ko che rembiapo. Mboy mboy tiémpope rejapopa ko nde rembiapo ko'ág̃a? Che añepyrũ che añepyrũ amboaty la la librokuéra, la materialkuéra ha arekoparõ guare ja'e chupe pya'e che ajapo porque che jagarra hatãiterei ha ndahejavéi che las tres las tres de la noche peve ahai ha añepyrũ las siete de la mañana ha ndaikatúi ha ake ha apáy ha añepyrũ jey ndaikatúi ndahejái ha ja'e chupe tres meses. Rehayhu? Ahayhueterei. Mba'éicha mba'éicha rehayhu la guarani? Ja'e chupe chemomasẽ. Aguyje ndéve. Chemomasẽ.